Hi mga ka-Disney Mommies, as promised, tutorial han DIY nga notebook. Class details, size A4, nag-print la ako niya cover page. Gamit an photo paper. Duha ito kay back and front, ayun. Tapos, mga materials nga gamit, and then, laminating film, spring, and binding machine. Tapos, syempre, iglalaminate la ito. Waray ko naka-video. And i-cut mo yan, i-cut iton hiya para magin mahusay kit-on. Cut la iton hiya. Waray ko naka-video an pag-laminate. Kay waray ngin dumara. Basta ig-laminate yan maupay. Dapat waray ka electric fan para diri mag-bubbles ha sakob. Magin maupay it iya output. And then, katapos hiton, double check la utro. Yun, nag-try an ako pagpabuho ngada han mga bond paper para sure la. Iwas sayop kay makuri na. Sayang materials. Yun, gamit ito nga panbuho, bubuhuon mo la an mga papel, an mga cover. Tapos, syempre, dapat may-ada ka wire. Ito na bagan spring kay amo it im gagamiton pag-bind. Amo iton. So, an akon gamit, mga gamit na need nimo, syempre, laptop, kailangan nimo, laminating machine, laminating film, photo paper, bond paper, bond paper A4, and ano pa ba? Yung pang-cut, tapos ito nga wire binding. Ayun, gin-bind ko na hiya. Then, yun. Ginbutangan ko la hin calendar dida han likod para madali tak pagkita hit mga adlaw. Kun need ko magkita hin dates ngan day. Make sure nga masulod tanan ha buho. Bangin may-ada diri masulod. Yun. Tapos, ikakada mo ngada para ma-bind niya ma-close. Diri nako-close, sayop ngay-an. May-ada ngay-an dapat gina-adjust sa ubos, asya di nako-close. Opo, diri yan nako-close. Inulit-ulit ko na. Late ko na na-realize. Waray ko ngay-an kakuan, ka-adjust ngada han ubos. Ayun. Yun. Yun. Then, perfect. So, iton nga size hin wire, diri hiya kaya hin damo nga page. Iton hiya, kaya la niya hin 30 to 40 pages. Yun, ganda. Class details, mga information about han mga bata. Ayan. 30 pages, back to back. So, na 60. That's all. Bye!